Bokolia along kedo Assam Gramin Vikas Bank along Kanghulucho. Dokmoka Phongbirik Kam Tokbi Arong Asara Hemalong Hachake Kan. Okering Ahawar along Ingchina Kitab Kelong. Karom Pini Adap Abirta long pen Nili Birta Thanmangphi Sami Juli Bepi Nonar Juitha Birta Angton pen. Bokolia along kedo Assam Gramin Vikas Bank along Kanghu Kilucho ajok ongdung ahormu Kanghu pon. Bokolia Police Station adung het kedo Bokolia ahithi Assam Gramin Vikas Bank along Kanghu Luchoksi Penangan ahormu hortar inghu pon datlo. Kachini do natengke Beng ing hapatala rod petsi Beng arlo lokar kangpu ne darajok tangka bang ke inghu pon long le datsi CPU monitor humpho lapen CC camera hai hoi inghu pon thailo. Bhomkuru arni kangker ke dokoga joini urmi Adap Beng kangpu hutsi kanghu ki lutpu Benga soratum ang thekche theklong pinlo. Laso puthak Bokolia Police Station along Benga sorpen lamhoi ki pia tengsi Bokolia Police atum kanghu atum aphan ketar le pasai deng bomlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang There isi arni Dokmoka Phongbirik Kam Tokbi Arong Asar Ronghon Tokbi Hemalong Hachake Kan Padopon. Hako pen Karbia jutang along nang kiplang hachakikan non puta ili Karbia khayalong labang so arona jutang nang rembomsi kedamtang There niphai istiarni Dokmoka ahawar Phongbirek along kedo Kam Tokbi Arong Asar mate Karbi Rong Asar amai korkanthi aro amai phu ronghon Tokbi hemalong hachakikan pado. Bangso hachakikan along lunse po langtuk Tokbi ahin pen rong ke malun Karbi karba keplang alun anparta lokhi lomhe keplang alun hai hui lun ponsi riso ejang atumpen hachakikan padupon lo. Laso hot Kam Tokbi Arong Asar amekar asar diuri pherangke klengdun klengsarpo anparta rongbe rong thakara atum chitong dunsi rong asar rong hon Tokbi ahem hachakikan mesen pen pachun ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang 7th pen 10th century adak Brahmin Kingdom ahot Longri Kepek Angthek Ingchina Kitab Numati constituency arlo Borgonga along Longlo. Kedamtang There niphai isiarni Nomati constituency angkang arlo Okereng Borgonga along Manghumeme Brahmin Kingdom ahot 7th pen 10th century malom Longri longpat kachepek angthek Ingchina Kitab Longlo. Bangso Ingchina Kitab lake Nomati constituency arlo Okereng ni hang ingtia rongasor Borgonga along le kihut kachong dadun Roman rongpi Premen rongpi Rakesh rongpi Bidya rongpi lapen ari sangho banghini atumsi longloklo. Longlok penapit alangli tum local MSC Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rite Singhi aphan bangso puthak Abirta pale damlo. Bangso tengsi Deputy Speaker Inghia sangho ahin penta dipuan bang rablinsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang arideng bangso Ingchina Kitab hodai damlo. Birta kelong do natengke bangso Ingchina Kitab aron natang pen pini There po niphai ke thamar nisi Karbi Anglong Autonomous Council arideng kapajer paduponji. Diganta Teron Report, Karbi Anglong Live. Tekelangjun ahithi along Therepo niphai hini arni KSA Tekelangjun aro atum patir pisi kapang therasai kedeng padopon. Kedamtang Therepo niphai hini arni KSA Tekelangjun aro atum patir piponsi Tekelangjun ahithi along kapang therasai kedeng pado. Kapang therasai kedeng ahot KSA Tekelangjun aro amai phu jaidhos terang kongchon bang jipen be atumpen Japon linsi HRC dunmai phu Robin Killing Dhoni Tokbi lapen KSA Tekelangjun aro klembang phu atumta chetong dunsi kapang therasai along kacherap cheto pidun pen kapang therasai ang deng misen pen pachun ponlo. Diganta Teron Report, Karbi Anglong Live.
kedam tang there ni phai ECR ni dilai along hamphang asong pen police chelang se humni kowe supari ke pona truck nebdun che Manipur Myanmar along repen kobe kreng mate supari hai hoi aron repen pon bom pojok kedam tangar ni penang an hamphang asong atum lapen police atum nebdun lo sitame pini arni anta lahai kobe kreng ke pon kang tona bela Lason si kedam tang there ni phai ECR ni dilai police pen hamphang asong atum humni kobe ki akreng ke pon a truck nebdun check lo ke nebdun check a truck number UP 15DT 3046 lapen UP 15DT 7764 humni kobe kar thanga truck lake Dimapur ana thupen ke bang boma hutsi dilai along ke do police atum kai ke ton ke lang dunwer adim along si nebdun check lo truck ke nebdun hot bankli abang khu phanta nepon lo दीमापुर से गाड़ी में क्या लोड है? सुपारी कहाँ तक जाएगा? दिल्ली कौन भेजा था? तिमम जी बोले थे, एक नंबर मिला था तिमोंग। हाँ कि इस नंबर पे क्या नाम था? तिमम। आप लोग को जो डॉक्यूमेंट दिया है वो किस चीज़ का डॉक्यूमेंट दिया है? नहीं पढ़े लिखे, आप पढ़े हो तो पता लग जाएगा। हाँ। बोले थे कि ये चीज़ लोड करने जाते कोई सामान होता, लेकिन आपके बताने से जो हम मालूम किए कि भाई ये बंदे जो हैं ये सुपारी का नाम ले रहे हैं। सुपारी क्या चीज़ होती है? तो नहीं, आप लोग का जानकारी क्या था? मटर, लेकिन है सुपारी। लेकिन सामान कितना है? 25 टन। गाड़ी कितना टन है? गाड़ी 30 टन की पासिंग पे होती है। 25 टन गाड़ी कितना है? 30 टन। कितना गाड़ी है? 2 humni a truck pan pangrumpet kuti isira lak phoke patangka amul Myanmar akobe kreng do pusi police atum ka honthe padupon Bokajan pen ananterang Karbiang long life Karbi anglong angkang arlo ason kaching thora sai kedeng ason se Diopani constituency angkang arlota kaching thor amu ke klempon jia phanpura thang ni phai hini arni longkre trog adimalong MGNREGA ningkan surihini ra krisir kepen ningkan surihini ra inkoi anong e sompon Thang ni phai hini Adap porphai kreisia porpen kanya intia rangalong community fishery ki hut pangcheng jia phan Diopani VDC Chairman Sonjit Lekthepen Sompon Bangso Community Fishery Asai ke Paklem Ponjia Phanpura Nilip Development Block Pen Lakthi Atangka Panongpon Bangso Phi Jongharti Mung Arong along Sitami Community Fishery ki hut Ponjia Phanpura Nilip Development Block Pen Tangka Lakthom Panongpon lo Lason thot si break jama dimalong towar kaselam Ponjia Phan MGNREGA Lapen Community Fishery Pen Danglok Kado Kabe Long Crate Rokadim VDC Chairman Sonjit Lekthe Arideng Pen Long E Sompon Lo Long E Ki Somahut VDC Chairman Along Kachirap Chitodun Nilip Development Block Gram Sevok Rajan Rongphar Lapen BJP Local Committee Maipu Chunbang Pen Chenglok Kithe Kiding Atum Chitong Dunsi Long E Ki Somasai Mesen Pen Pachunpon Bokajan pen ananterang Karbiang long life Pinia Abirta ke lapan sikang ton iglo domi thak me kardom